Webafowethu, umzukulu usedlulise ukubonga ey'nkundleni zokuxhumana emva kokube-ke eveze-ke ikubo-ke ukuthi-ke efika-ke endimeni kamaskandi-ke noma la aphuma khona-ke bekunjani-ke. Waphinda-ke waveza-ke ukuthi-ke manje-ke sekunjani-ke njengoba-ke simazi-ke umzukulu-ke. Abantu abaningi-ke abawuvali-ke umlomo-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke bashaya ihlombe-ke ngesenzo-ke sikamzukulu-ke sokuvusa-ke ikubo. Bafowethu anike nizwe ke nanka ke amazwi ke awabhalile ke enkundleni zokuxhumana. Uthe ke laphana ke umuzi ke kababa ke lo wasethi ke kungaba kuncane ke kwabanye kodwa kimi ke kukhulu. Wathi ke mengibuka ke imuva ke engisuka kulo ke laphana ke wasethi ke ubonga noNkulunkulu ke namathongo. Wathi uphinde ke abonge ke laphana ke ukwesekwa ke ngabalandeli bomculo ke kaMaskandi ke bafowethu ke. Mesikhuluma ngomzukulu ke sikhuluma ngensizwa ke yalaphana ke kwaceza ke Ulundi ke. Lensizwa ke ikhona kakhulu endimeni kaMaskandi ke, inezingoma ke ezingama-hit ke ayisimanga ke laphana ke esekuyazishaya ke laphana ke njengoba ke ebonga ke ukwesekwa ke ngabalandeli ke laphana ke. Nanti ke nekubo ke la aliveze khona ke igaba ehlukahlukene ke laphana ke. Waphinda ke wenza isiqiniseko ke sokuthi ke laphana ke uyaliveza ke nekubo ke laphana ke lisekulesa simo ke sakudala ke laphana ke, okuyinto ke emangaza abantu abaningi ke laphana ke ukubonakala ke ukuthi abaculi ke basuka ke ey'ndaweni ey'nzima ke njengoba ke sesibabona ke sebekuleli zinga ke abakulona njengamanje ke. Lento ke ngicabanga ukuthi ke bafowethu ke iyakhuthaza kunoma bemuphi umculo kaMaskandi ke okhona ke endimeni kaMaskandi ke ukuthi ke ukusebenza kanzima ke nokujabulisa abantu ke kuyayakha ke impumelelo ke kuwona ke lo mculo ke kaMaskandi, njengoba ke nomzukulu ke umfo laphana ke wasoLundi ke ezibongela ke laphana ke ezibongela ke kubalandeli ke bomculo ke kaMaskandi ke laphana bafowethu ke. Thina ke sesiqiniseko semida ke sibonile bafowethu ukuthi no asiniphathele khona ke njengoba kunjalo, singashingi ichashaza ke la khona ke nawe ke ucomment ke ubuke ke nanti ke ikubuke likamzukulu ke, uphinde ke ubuke ke nanti ke ikubuke likamzukulu ke seli simanje manje ke la aselakhe khona ke ngendlela ke ehlukile ke. Siyakhumbula futhi ke uke waposta ke ethenge nemoto, okukhomba khona ke ukuthi ke izinga lakhe ke liyakhula ke kakhulu bafowethu. Ilezo.